Nan dam cio hna maw? Happy Father Day. Tuni ah Pathian nih damnak a kan pek i zahanza muihnak chung kan nunnak Bawipa nih a kan ven i tuni a tlang thiang ah hi bantukin rak phak khawh in amah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhan tu kan biakmi Pathian a min thangṭhat si ko seh. I kan thinlung kun ka rak ong cio in amah Pathian thangṭhat dingah timhtuahnak rak ngei cio hna si law tuni kan thangṭhatnak he amah Pathian a phami thangṭhatnak a si khawh nakhnga kha pumpak cio zong thlacamnak te he rak ngei hna si law a hmasa bik ah thlacamnak kan ngei ta lai. Kan biakmi kan Pathian kan i lawm zanza muinak chung kan nunnak na kan ven i tuni tuchun caan ah Bawipa nangmah na tlang thiang ah na fale minung hi vial thangṭhat khawh dingin na kan phakter caah kan i lawm. Bawipa tuni kan in thangṭhatnak ah Bawipa na thlarau thianghlim Bawipa rak kan telpi law Bawipa kan in thangṭhatnak hi Bawipa nangmah sin a phami thangṭhatnak a si khawh nakhnga Bawipa rak kan cawnpiak ko. Bawipa kannih cu minung menmen kan si Bawipa thangṭhattu ding ah sermi kan sinak kha Bawipa a tak in rak kan theihter law tuni kan in thangṭhatnak ah Bawipa na thlarau thianghlim in lam kan hruai ko. Kan zeizong vialte a thiangmi thiang cu kan in chanh. Jesuh Khrih pak lawng bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. E cuti si cun a dir khomi cu kan dir hna lai i kan zate pi in Pathian thangṭhatnak hla ka siangpahrang timi in Pathian thangṭhatnak hla kan rak sa hna lai kan zate pi in a dir khomi kan dir hna lai. Khuaruahhar Pathian, fimchimtu Pathian, zungzal kan sin ummi Pathian. Kan tlaunak hmun i dirpi ṭhan dingah Bawi cu nan kaltak tu Pathian. Ka airawl dingah sal sinak lei sinak na la. Ka airawl dingah lei sinak na la. Hallelujah. He a pahnihnak ah zungzal in Bawipa Jesuh Khrih ka nunnak timi hla in Pathian thangṭhatnak hla kan rak peh hna lai. Ka. kan nunnak ah a thar in hun i ruat ṭhan ta hna hmanh sih. Caan tampi cu minung kan sinak ah duhfah hakkauhnak in Pathian nih caan tampi kanmah kan duhmi kan hal caan hi a tampi. Sinatein Pathian nih cun kan duhmi nakin kan caah a ṭhami kha khua rak kan khanpiak zungzal tu si. I caan tampi cu thla kan cam te pawl ah kanmah duhning in Pathian nih a rak kan leh lo caan zong a tampi ko hnga. Sihmanhsehlaw khakha kan caah rawknak a si chung mi chungin a rak kan khamtu ka rak si tawn. Atu caan zongah kan nunnak ah Pathian bia kan ruah i ruat ṭhan hna usih. Kan nunnak kan duhmi nakin Pathian nih a kan duhpiakmi, Pathian nih kan caah a ṭhami timi a cohlang thiamtu zumtu fanu fapa kan si khawh nakhnga Washington me me timi hla in thazaang kan la ṭhan hna lai. ဆုံးဖြတ်ချက်တွေနဲ့ လုံရတိုင်းနေ သခင်ရဲ့သဘောနဲ့ကြံစည်လိုတော်တိုင်းဖြစ်လို့သည် ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားဆန္ဒ သခင်ရဲ့သဘောလိုနဲ့ lai. Caan ṭha cang sunglawi a kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Baibal ca hmasa bik ah kan van rel lai. Salm 95. Ra u law Bawipa cu thangṭhat u sih, kannih a kan khamhtu lungpi cu lunglawmhnak in hla in thangṭhat u sih. Lunglawmhnak in amah hmaiah chuak u sih law lawmhnak le thangṭhatnak hla sa u sih. Zeicahtiah Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si, Pathian dang vialte cung siangpahrang ṭhawng a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih than thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzing caan ah hin caan Pathian nih zei ka ti lai Pathian nih hin zeizong vialte hi rem ṭhipṭhep te hin caan hi a rak chiah tiin ka hmuh. Keimah ka khan sa chiat dah mu Kawl hla Kawl holh ka thiam lo na tein keimah ka khan sa chiat ahcun ka va hmuhmi cu hika ah zei ka ti lai ṭatta pawl cu caan pulpit cung hna hi kai khi a si tuk lem lo na tein tuzing bak ah hin hika ah doctor bishop a reng le a sinak khi a tam tuk. Kei nih khin cun a ani si lo hmanh khin a thla ani a thla le a kum in cawn si lo hmanh khin ani in ani hrawng hrang hmanh in khin thiam kho ding phun khi ka si lo. A sinak le a reng khi mu a tam tuk le kan pute kei cu kan pu ti zong kha kan pute ti hin ka ziak tuk le kan pute he kan pute he caan kan van tlaih tikah hin ka lung ka lunghmuih khin hringhran ka lunghmuih tuk hringhran timi kha van chim ka duh. Kan bupi cu bishop khi si, ani hi kan pute si timi zong kha ka van chim duh i ka lawm tuk hringhran. Le atu chun caan ah hin caan hi zahan zan ah khan Lily nu kan chairman nu hi ka hmai a ṭhumi hi a dawh ngaimi hi kan nu chairman si i a palh sual lai ti phang tuk le tu le tu hi tin ṭan a ka pek le Lai thil hruk zong na duh sasai lo le Lai thil zong naa hruk lai ti sile Lai thil suk hi mi dawh lo hrang le mi hme hrang ah cun a kan hne hnawt tuk le ka rem lo na ten aw ka pute he Lai holh i van chim ahcun bual bual tual hi a ṭhu ding a dir ding kan si tikah ka ti le ka bizu i Lai thil kaa phurhmi vialte kha nili zan khi ka rian ṭuan lo nili ni khi ka rian ṭuan lo ni si ta nili zan ah khin ka chia le ka test le hihi vei linak ka ai si vei cu tluk in cun keimah nih khin cun ti ka ka rak sunhsa ve ka rak khansa ve ka pute he hmunkhat i rian van ṭuan ding kha ka rak zeitilai ka rak i ngaih tuk ve. La tuzing caan ah hin minung zong minung hi zat nan hong chuah khawh ca hin lunglawmhnak tampi ka nei timi kha van chim ka duh i caan kha ka chim bantukin Lili nu nih cun kan chairman nu nih cun a ka hnawt ngai ve le zeicahtiah cun hmuhsung tonhar vawleipi nih an theihmi hna Pathian mi hman an si tikah khan a thawngṭha kha saupi theih sih ngai sih ti a duh caah khan rang khawh chung cun ka van tli ve lai na natein kan step ca aa dang cio le Lily nu nih zan i a ka chimh lengmang ahcun nan nih hruai ning le kan nih hruai ning aa khat ve lo ka ti ka lung chung tein ka duh ning te ka duh ning te kan hruai te ko hna lai ka hei ti ka lung chung in le amah hngan ahcun aw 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 si ko ka hei ti le van kal thluahmah lai le tu cu hika zapi dir hlasaknak in hin nan rak mah ten nan van nanmah hruai ning in khan ka van in hruai thluahmah hna lai i zei ka ti lai zapi dir hlasaknak in khan nanmah le nan sining cio khan nan van rel lai i thawhlawm kholh lai ah khan keimah ka dir te lai. An dihlak caan hmang ding kan sawm hna. Oh, thlacam ka philh ti. Kha nan i nuam tuk ko cu. Zei zei pipa he kan i nuamhnak si lo e philhmi hrawnghrang kan i nuam. Thla kan cam lai. A kan dawtu kan Pathian, kan zeizong kan zeizong Bawipa ka Pathian na si. Tuzing ni ceu dawh dam i lawm te na kan phanhter hlei ah Bawipa ka Pathian, nangmah thangṭhatnak hmun ah minung hi zat lam na kan hruai caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa ka Pathian, ni khat te caan khat te sihmanhsehlaw Bawipa philh khawh lo ding tiang in thlarau nun duhdim kan neih khawh nakhnga ding caah nangmah cu Bawipa ka Pathian kan in thangṭhatnak kip kan tuahmi kip ah nang i thangṭhat ṭhan law lam a kan hruaitu hong si ṭhan ko tiin kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut thiang chungah chanh ṭhan in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pa kan Pathian nung. Amen. Zapi kan dir hna lai. Kan pupa zumhnak a hmun thla lo in i tlai usih an nunning cu chim kan duh. Lungkhat tein an rak um, pumvel tein an i zong, Bawipa bia bangin an i daw. Sihmanhseh tuchan kan nunning zoh u, kan pupa nunning a leng ti lo. Ruah ṭhan caan ahcun rem ṭhan caan a phan. Lungkhat tein in ṭuan u sih. Kan pupa lungput a ṭha, kan lungput si cio ko seh. Kan nunning cu chim kan duh. Pathian ṭihzahnak he kan zapi chawnghlang rel ṭi ding kan sawm hna. A cung tlangpi kan pupa ni luatnak ni Pathian nih pahrang a ka pekmi kha ka hman i innsak a thiam ngaingaimi bantukin innsaknak ding a hram kha ka bunh. Cun a dang pakhat nih a cungah khan a run sak. Zeicahtiah Pathian nih Khrih Jesuh lawnglawng cu a hram caah khan a chiah cang i hram dang zeihmanh chiah awk ding a um ti lo. Cu an sak ciomi cu zeidah an lawh taktak ti kha Khrih ni nih a langhter te hna lai. Zeicahtiah cu ni mei nih cun an rianṭuanmi kha a hneksak cio hna lai i zeidah an lawh taktak ti cu mei nih cun a langhter lai. Pathian biakinn nan si kha nan hngelh i Pathian Thlarau nan chung i a um zong kha nan hngelh. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a ngenmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. Kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thawhlawm kholhnak a si lai i keimah nih Baibal ca ka van rel hmasa lai. Malakhi pathum pakua cheuhra cheukhat cu a dih in a dihlak in thawhlawm inn ah rak pe u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Kan hneksak kan ka hneksak ka hneksak tuah ngat u. Herhnak a um chung paoh cu van innka kan hun hna le hun hna lo thluachuahnak cu thluachuah van luhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo zoh tuah ngat u tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. I hla zei ka ti lai hika ah khan kei kha ka dir ti lai lo i nanmah le nan caan cio ah khan nan hon dir lai i mino pawl nih hla an kan remhpiak dih hnu ah khan kei kha ka dir ṭhan te lai. တောင်တန်းကြီးလိုပဲဘယ်တော့မှမရွေ့နိုင်တဲ့ အဖေမြတ်တာသားသမီးတွေအတွက်ကြီးမားတဲ့အခွေကပေးကြုံခဲ့မိသားစုတွေအတွက်ချွေးစများနေဘူးတဲ့သားသမီးရှိရေးအတွက်မျက်နှာမငယ်ရအောင်အဖေပြင်ပန်း ငယ်ရွယ်စဉ်ကတည်းကသမာတရားနဲ့အသက်ရှင်ဖို့အဖေလမ်းပြတယ်ရွှေငွေထက်ကောင်းသောသမာတရားနဲ့အသက်ရှင်ဖို့အမွေပေးခဲ့တယ်ငယ်ရွယ်စဉ်ကတည်းကသမာတရားနဲ့အသက်ရှင်ဖို့အဖေလမ်းပြတယ်ရွှေငွေထက်ကောင်းသောသမာတရားနဲ့အသက်ရှင်ဖို့အမွေပေးခဲ့တယ် ကျေးဇူးတင်တယ်ဖေဖေသားသမီးများအတွက်အသက်ပေးချွေးမွေး။ တောင်တန်းကြီးလိုပဲဘယ်တော့မှမရွေနိုင်တဲ့ အဖေမြတ်တာသားသမီးတွေအတွက်ကြီးမားတဲ့အကွယ်ကဘေးကလုံခြုံရဲ့မိသားစုတွေအတွက်ချွေးစင်များနေဘူးတဲ့သားသမီးရှိရေးအတွက်မျက်နှာမငယ်ရအောင်အဖေပြင်ပန်း ငယ်ရွယ်စဉ်ကတည်းကသမာတရားနဲ့သက်ရှင်ဖို့အဖေလမ်းပြတယ်ရွှေငွေထက်ကောင်းသောသမာတရားနဲ့အသက်ရှင်ဖို့အမွေပေးခဲ့တယ်ငယ်ရွယ်စဉ်ကတည်းကသမာတရားနဲ့အသက်ရှင်ဖို့အဖေလမ်းပြတယ်ရွှေငွေထက်ကောင်းသောသမာတရားနဲ့အသက်ရှင်ဖို့အမွေပေးခဲ့တယ် ကျေးဇူးတင်တယ်ဖေဖေသားသမီးများအတွက်အသက်ပေးချွေးမွေကရဲ့ယနေ့ထိလမ်းပြကွယ်ကပေးတယ်ကျေးဇူးတင်တယ်ဖေဖေနောင်နေပေါင်းများစွာထီ စိတ်အေးချမ်းသာကိုယ်အေးချမ်းမှအတွင်ဝိညာဉ်လန်းဆန်းပါစေအဖေများဖျားကောင်းကြီးပေးပါစေ ကျေးဇူးတင်တယ်ဖေသားသမီးများအတွက်အသက်ပေးချွေးမွေကရဲ့ယနေ့ချစ်လမ်းပြကွယ်ကပေးတယ်ကျေးဇူးတင်တယ်ဖေဖေမောင်နေပေါင်းများစွာချီ စိတ်အေးချမ်းသာကိုယ်အေးချမ်းမှအတွင်ဝိညာဉ်လန်းဆန်းပါစေအဖေများဖျားကောင်းကြီးပေးပါစေအဖေများဖျားကောင်းကြီးပေးပါစေဝိပါဒ်ဆုမမှာစကောစေ Pathian hmai ah kan chaw kan ap na la. Van le vawlei a ser i zungzal a kan dawtu ka biakmi ka Pa le ka Pathian tuzan lei caan zongah Bawipa nangmah nih zarhkhat khat chung kan nunnak ah damnak he damnak kan hruai lawng si loin nangmah nak nangmah thangṭhatnak hmun tiang ah Bawipa dam tein lam na kan hruaimi cungah kan i lawm tuk min tiang kan in thangṭhat ṭhan. Bawipa nangmah thangṭhat hi kan rat tikah hin Bawipa toidornak thinlung te le Bawipa na kan pekmi thluachuah chungin Bawipa kan neihchun te cheuhra cheukhat in siseh Bawipa thawhlawm in siseh Bawipa sifak bawmhnak in siseh mission bawmhnak ca in siseh Bawipa kan rak putmi chaw le va hi Bawipa nangmah sunpar lianngannak ding ca si hram seh law a petu hna zong nih kan pek tikah Bawipa siangnak thinlung te le Bawipa nangmah sin i i biataknak le Bawipa siang te le nuam te le thatho tein a pek khomi kan si cici nih a petu hna nih kan pek ning bantukin thluachuahnak zong hi nangmah lei in Bawipa a let 30 a let 60 a let 100 in Bawipa nangmah nih na kan karhter i pekchan nun a nuamh zia zong hi nikhat hnu nikhat a temh khotu Khrihfabu ṭha ah Bawipa thluachuah rak kan pe ko. Hi kan chaw le kan va vialte siseh Bawipa nangmah sunpar lianngannak ding ca tu ah si hram ko seh tiin kan nunnak kan zeizong te nangmah kut thiang chung a pu in a kan khamhtu pa Jesuh Khrih min hla ka camtu ka biakmi ka pa le ka Pathian. Nihin Bawipa thawhṭhan ni a biakinn thiang khat tein Bawipa thangṭhat ding a rak chuak khotu zumtu nan dihlak member nan dihlak Bawipa nih thar chuahnak in pe ko hna seh. Hawi thar donnak kan nei ta hna lai tuzan lei kan thawngṭha chim pa si loin hawi thar kan kalpi khotu nan um maw zaangfahnak ti nan umnak hmun te khan rak kan dirpiak ta law Khrihfabu nih kuttlaihnak te tuah kan duh caah khan nan umnak hmun te rak kan dirpiak ning kan in sawm hna. Khrihfa upa hna nan kut tlaihnak te rak kan tuahpiak ta u law. Zapei va bengh piak hna usih. Kan i lawm tuk nan thu kho cang. Hawi thar kan telpitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha Khrihfabu ai in van chim ta kan duh. Nihin hi pa le ni si bantukin pa le vialte biakinn thiang chung a rak chuak khomi nan dihlak Bawipa nih a thar an pe ko hna seh ti zong kha van chim kan duh. Nihin nan nan rak theih bantuk khan hika siam ah dawt hniang zong kha a cawng tuk i mu a mawh ve hrimhrim lo. Nan theih bantuk hika zawn thawngtha kan chim tu cu Pathian nih a hmanmi si hika Laimi siseh vawlei pumpi nih te ko usih law kan theihmi si bantukin hi bantukin a caan tampi lakin hika kan biakinn te zongah Pathian thawngtha chim kho dingin a rak kan telpitu Reverend Dr. TT siseh hika zawn a innchung nu siam ah siam te cung zongah khan kan lung ai lawm tuk timi zong kha Khrihfabu ai van chim ta kan duh. Kan thawngthanhnak te kha cu van zoh ta ko law aa peknak lei lawng te si ko. Nanmah le nan lung nan thleh ning cio te khan hika bank account te kan langhtermi te ah khan van pek khawh cio a si timi te zong kha van chim kan duh. Cun Lairam le Laiphun cu nak kha ti zarh hnih te lawng a caan tan caah khan ti tu zarh sem hai zarh chung te ah khan nanmah le nan ti khawh tawk cio te khan nan kut nan rak samh cio nak lai kan in sawm hna. Cun tuzan lei kha pumh dih ah mino EC meeting um lai ca khan ti biakinn ah khan mino upa vialte siseh ka zawn in kan church pastor, church president, church secretary zong kha biakinn ah rak kan tan piak law timi te zong kha van chim kan duh. Cun hmaizarh khi building caan hman si lai. Building hi building phaisa lawng maw ko nan ti ah khan si lem lo mu. Bil nai te zong kha EC upa nih biakinn kan va zoh le ai rel rem do lo kan ti caah khan atu zong hi a ṭha taktak mi kan zoh aho paoh biakinn kan neih khawhnak ding ah khan na chawva kha Pathian nih a herh caah khan nang zong na kut na rak samh cio nak lai Bawi Khrih min a thar van in sawm ta hna ka duh. Building committee hmaizarh khi caan an hman lai i hika zawn te i mi nei talmi te kha te aho paoh Pathian thangṭhatnak hmun ah sorry si siam ah hniang si mu a cawng tuk ka ngai thiam ko. Hmaizarh zong Pathian thangṭhatnak hmun ah nan rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Nithum ni zan pumh te zong kha kan mino tampi hna a thar in ka van in sawm than hna kan duh. Nithum ni zan pumh hi Khrihfa upa pumhnak lawng ah nan rel le te mino tampi zong nithum ni zan te kha cu rak kan chuah hnawh u law timi te zong ah a thar in van in sawm than hna kan duh. Cun tuzan lei biakinn le Chin Hau Thian kha John Group nan si te lai. Cu vial cu ka thawng thanh khawhmi siseh law kan hrelh sualmi si cun chairman sin pe khawh ṭhan kan zuam te lai. Lunglawng tampi kan nei. Hallelujah. Tuchun ni khua Father Day ni ah dam tein a kan phaktertu a hmasa bik ah kan Pathian cungnung bik pa vialte lak i pa kha a min thangṭhat si ko seh. A pahnihnak ah hringtu pa le vialte kha nan cungah Pathian nih thluachuah za in pe ko hna seh. A pathumnak ah te lai ding kan pa le vialte a ba in Pathian nih thluachuah in pe hna seh law nan rianṭuan nan kawlhawlnak ah Pathian nih a thluachuah za he in umpi zungzal hna seh. A palinak ah ka thinphan tuknak ah hawidang Father Day a laksawng an i pe nain ka thinphan tuknak ah tuzing rawl zong ka chuang kho lo i kan pa nih a chuan dih. Cucaah kan pa zong hika zawn Happy Father Day kai lawm tuk tiah khan ka vun chim duh. Pakhatnak ah biahmaiṭhi ka biahmaiṭhi hi a sau la, zeicahtiah hin atu chun ka dirnak hi a thu san tuk. Oi khatnak pulpit cungah bia ka chim zong si cu ni sia thi thi theng te a rak rat tikah hin van ṭhat ka ti bak lo. Ka tha ka tha ba tuk le atu zing ah hin biahmaiṭhi vun chim ka duh. Ni kum ah khan atu tik ni Father Day ah khan kan president nu hi kan u Lili nu nih khan caan a rak ka thiah i caan a ka thiah lio ah khan a ka thiah lo, a ka chim lo, bulletin ka rel i ka min ka hmuh, ka lau tuk i ah zeidah si hna ka ti, ka kharuah ka har tuk. Sungte he sianginn kan kai lio kha a si i makha sianginn chungah khan sungte he kan ṭhu nithum kha makha bulletin ka hmuh nu an i thumnak ah khan sungte ka ti le hawi ti le ca zong ka ngai ti bak lo hi, ka thiam ti bak lo, na ka hmu ko lo maw ka ti le hmu ko ti le ka thinphang tuk. Zan thum chung a zan thumnak kai hngilh lo si cang le hi bia hi ka chim kho bak la lo le kan president nu hi ka let la ka ti le sungte nih ah hi tluk na thinphan mi cu let ko a ka ti le ca ka kuat khan chung bak ah Lili nu zaangfahnak tein khi nawlngaih thluachuah ti kha a si ko na tein zaangfahnak tein rak ka let ko law ka chim kho bak la lo ka ti ca ka kuat. A ka let ti lo i zarhpini zing tiang kha Bible ca cu ka rel i kai tim le kha lio ah khan zarhpini zing kha a phan i khi khi kan pastor nu Lian Lian nu deuh ma si sung te he dik kan i chawn i ya tu mah zarh kha zei dik tuah ding kha si ya na kal lo an ka ti le ya ka kal lai le ka thin pei phang tuk cu biachim ding pei ka rel cu Bible hna pei ka rel cu thla hna pei ka cam cu ka ti ya an in chim lo maw tu zing kha blessing nu pei an thiah cang kha a ka ti le van that bawipa kai lawm tuk ka ti le ma khan ka khi a tla dih le ma kha zei kan ti la blessing nu nih khan tam tuk keimah nak lat in sharing kha rak tuah khawh le tu tu chun ah khan kum khat chungah khan ka u Lili nu hmai kha ka khap lo le atu tan ah khan kum khat chung i a ka a ka thiah i kai timh lomi kha tu chun ah ka vun i timhnak hi a si le tu chun ah hin tlamtling lo piin nan hmai ah hin khi ka vun dirnak hi a si le CRTT kong hi tlawmpal te ka vun chim ta lai. Thantlang ah hin kan inn hi believer biakinn pawng ah a si. Believer biakinn hi Pathian bia kai thoknak a hram a thok cem zong hi a si le khi tikah khin CRTT hi kei cu ka thei lo, ka hmu bal lo le keimah he zung rian tuan ti khat ka nu Thai Pi Tin Thai hi CRTT i ani si ani a si. Ani nih ka tupa tuzan ah hin a tlung lai i a thawngṭha bia rak ngai te Van Tin Lian nu a ka ti le e ka ti. Ka fapa Van Tin Lian kha a ngakchiat deuh lio ti kha si. Ka kal tak i ka vai pum. CRTT zong cu ka hmu bal lo le kha ni kha believer biakinn kha a bit deuh ruangah ma si zei ca dik si UPC biakinn ah khan thawngṭha chimnak khan rak tuah. Mah tikah khan thawngṭha bia cu a chimmi kai lunghmuih tuk ah khin a thaizi an nu kha hla a sa hoi ciammam i a hei thiam khawh tuk ning hi amak hoi tuchun nai kan sak piak sal ṭha tuk hna nai caan um ah cun le makha ka nu ṭhai kha a thaizing zung kan kai ah khan ka nu ṭhai ka ti le hawi ti le a cu tluk na tupa ka uar khawh cu nangmah zong kan uar viar ka ti le ka nu ṭhai cu thi deng an rak ni. Cu bantuk i minung tuchun ah kan ram le kan miphun nih kan herh bakmi kan minung hika zawn ah Pathian van thluachuah siseh vawlei thluachuah za a tlingmi hika zawn kan biakinn te atu zing hna hi bantuk kan thawngṭha chimnak caan ṭha kan hmuh khawh ca Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tukum hi hi ka zawn ka dir tikah hin zeilo a hlan ah hin biakinn chung pum ah hin hallelujah ti hi au rak ngah rua lo le an pa an pa khi atu kan pa kan liam tak cangmi ka pa Nun Lian pa nih a rak chimmi ka ngakchit lio kai chingchiah mi hallelujah ti chim kha rak ngah lo i amah a rak zultu nu nun ti si rua mah nih khan a dir a celh ti lo thawngṭha bia kha a tui tuk tikah hallelujah rizai rizai kan in pek hna ti si rua. Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh, rizai zong sung ko ning a ti ti si. Tuchun ah kei zong rizai zong sung ko ning a vun sau deuh sual zong ah khan vun ka ngaithiam ko ti kha ka vun chim duh hna. Ka hnawhmi ka u Lili nu siseh, pastor pa siseh, ka khin kan chat chairman Van Nun Awi pa siseh, oi tampi kha kai let lengmang i kai tim ṭhan tikah khan hi hnu hmailei cu caan zong kha an rim tuk lai i an ka chiah ti lai lo ti ka zumh caah kai lawm. Le atu kha atu hi tlam kan sia Tum Hre nih kan ngakchiat lio a siang kan rak kai lio a rak chimmi pakhat cu tlamtling lomi vawlei ah tlamtling lomi minung nih tlamtling lo pin rian kan ṭuan a ti. Sihmanhsehlaw cu tlamtlinnak vialte a petu kha Bawipa si ko caah atu sin nikhua hin tlamtling lo piin nanmah nan hmai ah ka vun dir lai i ka chim tik zongah khan a phi ka chuah kho lai lo. Sihmanhsehlaw nan lawi tikah hi ka relmi ka Bible cacang kha a duhnak zeidah si timi kha nan inn ah nanmah tein sharing vai tuah ṭhan cio te u ti kha tuchun ah chim ka vun duh. Hi Bible cacang te hi nikum ah ka u Lili nu nih a rak ka thiah lio ah khan ka rak chim lai tiah hi Bible cacang te hi ka rak i thim le atu kum i hi ka zawn ka dir ṭhan lai ah khan ka philh cang. Khi Korea ka phaknak le ral a thawhnak ah khan ka thluak zong a tlau dih i nikum i kai thimmi Bible cacang kha ka philh dih le atu kum ah khan hi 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 ka lung ah a vun ra ṭhan, mah Bible cacang te hi a vun ra ṭhan i ka rel lai ka ti tikah khan zei kan ti la, ka diary ka vun kau ṭhan tikah mah Bible cacang ṭhiamṭhiam hi a si. Aw, nikum zong a peimi hi Pathian nih rel seh ti a ka duh ko hi ti kha kai vun fian ca tu zing ah nan sinah ka vun rel lai. Phungthluk bia a ngan 14, a hme 34. Miphun a lianhngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh caah ningzahnak a si. Oi hnih ka nolh lai. Phung miphun a lianhngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh caah ningzahnak a si. A pahnihnak ah khan Filipi a ngan pahnih mah Baibal cacang te hi keimah nih ka ngakchiat tein ka rak uar tukmi a si i tuchun ah hihi ai tlak ko tiah khan ka ruah caah khan ka vun rel chih rih lai. Filipi a ngan pahnih a hme pakhat in paruk tiang Khrih toidornak le lianngannak Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si: Lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak kha kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha nei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhnak kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput ning cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, cucu hihi a si nain hihi a si: Pathian tluk sinak kha a nei zungzal a nei zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh dingah a rel lo. Um ta rih u. Hi ka thak cemnak ah khan. Tuchun nikhua ah hin pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu hi sharing tuah ka vun in duhmi hna cu sharing ti tikah khan sharing zong ka tuah bal lo, thawngṭha zong ka chim bal lo caah khan sharing si lo i thawngṭha chim phunphai a kal sual zongah a thiam lo ti rak ka theihpiak te ko. Cun nan ngaih tikah khan PhD boih bantuk in nan ngai la lo mu la ṭan ngaih in nan ka ngaihpiak la ti kha hram a thok te ah khan vun chim ta ka duh i a hmasa bik ah hika zawn ah ka pa kong kha ai tlak tlai lo nain mu vun chim ta ka duh i ka pa hi Aibur khuami Pu Ni Kam a si. Aibur khua cu hohmanh nih nan thei lai lo khi khuate pakhat te Zophei ah ummi si. Aibur khuami Pu Ni Kam kha si. 1964 ah khan ka pa kha tanghra rak awng i tang 13 tiang a kai hnu ah raifanh zawtnak rak nei i a kai kho ti lo. Socialist chan Ne Win chan lio ah khan party unit khawngsi ah khan Pathian nih ai tlak tlai lomi te rian pakhat kha a rak pek i cuka zawn hmun te ah cun ka pa kha rian a rak ṭuan. Ai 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 khin ah khan ai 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 khin ah khan an dih cu an caan kha a dih i zei kan ti la a rian kha a rak i din le ka pa hi ka rian a ṭuan chungah a si rak fak tuk, a rak harsa tuk i zei kan ti la har tein kan rak nung le tanga ka cawn ah hin inn kan rak sa i cu inn zong cu a fate khi si, innpi kutluk kauh te khi si i maka zawn te inn kan sa a rak sak i camphiu cih ding rak nei lo, thing te khi a rak cih i ma cu inn khi ruah a sur tikah a rak zut tawn le thingthei khi phuntling a kan dum ah rak cin tawn i makha a thingthei cu ka hawi le pawl atu hin hemku te pawl an rak kan len ah hin thingthei a tlai mi paohpaoh kan inn ah kan leng mi nan rak ei tawn le fur caan a phak ah khin Laitlang cu nan theih bantukin nungak le tlangval kha i duh lo zong a rak i len si. Ka thin rak phan cemmi cu ruah a sur lio ah tlangval nan ka leng lai ti ka rak phang cem. Zeicahtiah kan inn kha a zut la le an hmuh la le kan ing zak la ti kha ka rak ruat i tlangval len zong ka rak duh lo. Cucun ka van ṭha, tlangval nih fur lio an rak ka leng taktak lo i ka rak luat le makha ka pa kha matakhan kan vun upa i khi ka ning a rak zak. Ka pa hi rian a ṭuanmi zong hi upa rian pakhat a si ko nain zei ruangah dah mah tluk hin a sifah hna le hi tluk i inn di cihmi tang ah rak kan umpi hna timi kha ka rak ruat i ka ning a zak le makha oi khat cu Pu Lung Tial, atu nan theihnak ding ahcun Dr. Pari khi zeilo website i a lang tawnmi Dr. Pari a pa kha kan inn ah thlacam ah rak ra le Dr. Pari pa kha thla khi Pathian nih a hman tukmi miding fel Pathian fapa a si ve tik khan ka pa a hmuh tikah khan thla a cam ah khan, Bawipa ka Pathian, ni kam hi nangmah nih atu ni ah ka hmuh tikah hin khi kai lawm tuk, zeicahtiah hi a inn chia lo chia ka hmuh tikah ni kam hi zei bantuk minung si ti kha na ka hmuhter caah kai lawm tuk. Rian a ṭuan chungah zei bantuk dah a si timi hi na ka hmuhter i hi ni kam cungah thluachuahnak um ko seh, a rak ti le Cu lio ah inn chia ti rak chim tik bak khin cu pa cu dah kan inn an inn chia ti vi zong ko a chim cu ti khin ka rak ruat rih sinatein atu do kan vun thlen atu kan vun ton atu kan sining vialte ka rak ka vun ruah ṭhan tik ah khan ka pa kha kai uang tuk kan si rak fahmi kha kai uang tuk atu chun ni ah hin dinfelnak a rak ṭanh in ramrian a rak ṭuanmi ka pa pakhat si timi te kha tuchun ni ah nan hmai ah hin chim awk ai tlak ko ka pa hi miding fel bak si timi kha ka dirpi ngam tikah hin khi zei kan ti nan caah khan sharing tuah ka vun duh le ka pa khi zei kan ti la atu chun ah hika zawn ah kan mino vialte khi zei kan ti la keimah kha thuai zung a rian ṭuanmi ka si tikah khan atu ral khi ti do kan vun thlen ni tiang kha zei kan ti la thuai thuai au cheu i usi thana ah khan BC in rian tlaimi ka si kum 19 chung ka lut i atu hi ṭuan ning le pension lak ka za dengmang cang kha tiang kha a ṭuanmi ka si i kan ram sining kha ka hmuh do ai thlen tikah khan kan miphun nih dinfelnak kan duh caah khi zei kan ti la uknak chia kan duh lo caah tuni tiang hi tlan bantuk kan tonmi si tikah khan zei kan ti la kan ka rian ka ṭuan chungah khan zei kan ti la budget khi an rak thlak thluahmah budget khi cu kan dah kha kan dah timi ah sianginn ti tidil ti bantuk ah khan an vun thlak thluahmah tikah khan engineer tuatchet hmuh an rak tuah kha engineer tuatchet hmuh an rak tuah mi te ah khan zei kan ti la engineer a thiam thiam a sang sang pawl bai ngah min an vun tuah i an vun tin dih a cu an vun tin mi chung te ah an kan check ter i kan vun check mi pakhat te kha amin cu ka chim lai lo a khua zong ka chim lai lo khi kawl ca zong khi chia ngai in khin a vun tial i a tang te ah pakhat a vun tial mi cu cuan cin le tama saya a bada bia hme iap va si ko seh cuan cin le tama saya hme iap kuat le ce yua ti bak khin a tial makhan a chek tu ding wan si cheu hung ngai a tuan lio a kha si a rak tlung i a chek i a zoh i hi vialte nan tuah mi engineer nih nan tuak mi nak hin hi cuan cin le tama saya pa te i a tuak mi hi kei cu ka zumh deuh a rak ti khi kan wan si cheu hung ngai ni mu kan ram ah khan le khi a rak chim bal le khate kha khua khi a vun ka ruahter tuk le kum khat budget a vun dih ah khan fur a tlak ah engineer nih an tuakmi lam zong kha ai rawk ṭhan ṭhiamṭhiam mi a hmai zar an a hmai kum ah an ṭin ṭhan cucun sianginn kha pinṭhing an ti i a mu le hlan ti kha sel hmai kum ah cutluk engineer nih a tuakmi cu thli nih a choih ti si an vun tan an vun ṭin ṭhan ṭhiamṭhiam i sak ṭhan ṭhiamṭhiam ka si le kan ram ah khin engineer thiamthiam an um ko nain kan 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 inn zong kha ai rawk ṭhan thiamthiam kan lam zong tuchun ni ah cawh ṭhan thiamthiam khi a haumi dirhmun ah khin kan rak dir tikah khin kan ram nih hin cuan cin le tama saya kha hme iap bantuk minung kha khi zei kan tla kan herh le tuchun ni khua ah hin CMC mino tampi kan zoh tik hna ah khin kan uang tuk hna zeicahtiah ka hmuhmi ah a thu san cem ah ka ruah kei Korea ka umnak kum thum chungah hin Chin hau kan phak tikah khin pa angki zei kan tla kheng ṭawl tikah nan mah bak nih nan ṭawl le kan kheng tiang nan fim cun rawl nan mah bak nih nan chuan inn cungah nau nan puai nau nan oih i nu le ka hin ṭha tein nan ṭhu kho le pa le vialte Bawipa nih thluachuah in pe hna seh hi hnu hmai le kan ram le kan miphun ca zongah khan kha bantuk pa nih atu bantuk kan ram nan kan hruai cun kan ram hi teinak he khi zei kan ti la kan kan hmuh hrimhrim lai timi kha a pakhatnak sharing tuah ka duh a pahnihnak ah ka hringtu ka pa a ka hringtu a pahnihnak i ka pa si mah kha a min ah Pu Lian Uk si i CNF zong ah khan anih kha cu Pu Lian Uk cu hi ka sia thawng te udim te ka pa Zing Chin pa te pawl nih cun khi nan theih lai ram le miphun ca tu ni tiang nupi thi lo i zei kan ti la a nunnak ai pe mi bak a si atu American ah khan khua a sa mi si mah Pu Lian Uk hi a rak tlun tawn ah khin ka hmuh mi cu Matupi a tlawng, Mindat a tlawng, Tidim a tlawng, Falam a tlawng, Laitlang pumpaluk khi a tlawng dih. Cu ahcun hawikom ṭha khi a nei viar i cu Matupi zong a hawikom nei, Mindat zong hawikom nei, Tidim zong a hawikom a nei le mah a hawikom vialte kha a hong tlun paoh ah khin Lai thil khi mah le yu yao a sung cio paohpaoh kha a rak i tlunpi peng. Cucun tikuar dur tiang khan a rak i tlunpi. Ai ka pa pa a tlun lai ahi American phurh ding tiang hna ah khin hna hnok tuk lo maw ka ti a thil ka timh tawn ah khan ka ti tawn le ka pa pa nih hnok hlah hnok hlah khika kan um tikah khin mi khi piah ding si ti le kha ka pa pa nun ka hmuh mi chungah khan miphun thleidannak a nei bak lo khi zei kan ti la Laimi ka hun ding ṭhan ta ko la Laimi kan zapi te cungah hin ruang tein dawtnak a ngei taktak mi kan pa si ti kha ka pa ka lian uk cungah khan ka hmuh tikah khan khi sharing tuah lo in ka um kho lo. Tidim he zong an i daw, Falam he zong an i daw, Matupi he zong an i daw, Mindat he zong an i daw i holh hi a tam u a thiam dih kanmah Laitlang pumpi holh hi a thiam dih tikah khan khi zei kan ti la hi ka pa i a nunnak te kha sharing tuah lo in ka um kho lo. Zeicahtiah kannih cu Pathian zumtu kan si caah miphun ai thleidang lo i ai daw dingmi miphun kha Pathian zei kan tla toidornak lungthin he i entainak lungthin naih lo tein ai daw dingmi kan si hrimhrim timi te kha tuzing ah khan ka pa a nunnak te ah khan a pahnihnak ka pa Lian Uk kong te kha vun sharing tuah ka duh i cucun kanmah hika zawn Chin CMC kan chat chung hi ka vun hmuh te kai lawm tuk hoi. Hi kan chat chung ah hin Falam zong kan um, miphun kan tling, believer zong kan um, AG zong kan um, Baptist zong kan um na tein hika zawn biakinn chung te hin lunglawm tein khin kan i pum ṭi, kan i nuam ṭi, Pathian kan thangṭhat ti tikah khin lawmhnak khi a tam tuk. Cucaah cun zei kan ti la hi bantukin hi hnu hmailei zongah kan miphun caah hi bantukin i rualrem tein khin khi zei kan ti la i rualrem tein umṭi usih, i funtom usih, dawtnak he timi te ka chim ka duh le kei cu atu ah khin thla ka cam cia. Kan ram le kan miphun nih khin ral hi i tei hna seh ka ti lo. Bawipa nih ral teinak hi a kan pek hrimhrim lai i khi kan tei tik ni ah kan miphun chungah khin na todenh i a kan uktu a ṭhu dingmi cu Bawipa nangmah an thei lotu cu ṭhu ti hlah seh. Khi miphun a thleidangmi ṭhu ti hlah seh, Pathian a thei lomi nih kan ram uk ti hlah seh. Nangmah an thei bakmi dinfelnak tan in kan inn le kan lo vialte a kaang dih, kan sining vialte kan chiah ta cang Bawipa. Cucaah cun hi kan ram le kan miphun a uktu ding cu miding bak siseh, mifel bak siseh, Pathian a ṭihzahmi pa lawng nih na to hi todenh hi tingco ko seh ti khi kei cu atu tein thla ka cam cia i nannih zong nih kan miphun le kan ram ca atu tein hin kan tei hrimhrim te ko lai. Khi kan tei tik ni ah ai phorhlawmi le atu bantuk i uknak, mi pakhat le pakhat i thleidannak le zei kan ti la khi ana shin sanit bantuk i mi a uk dingmi minung an umnak hna lo kha cu ti ning kan thlacamnak chung zongah zapi nih pumpak cio nih rian kan nei timi te kha sharing tuah ka vun duh. A donghnak cem ah khin vun chim ka duhmi cu khi Sayi Sia Min Ting Kha nih khin ca a rak ṭialmi te kha ka rel. Mah cu ca ka relmi te ahcun ba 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 hmah ma ti ba ti si. Ba ba nih zeihmanh a thei lo ti si. Mah ba ba te kha zei bantuk minung dah a si ti si ahcun khi thiamsannak zong kha a tampi a sangpi a rak cawngmi kha si pinah khi zei kan ti la riang zong kha a sangpi a rak ṭuanmi si mah kha mah mipa kha le hi vawlei cungah khan dinfelnak a kawl. Baba nih dinfelnak a kawl i reng sangpi zong a ṭuan, reng niam te zong a ṭuan, mifir he zong ai kom, khi zei kan ti la mifir he zong ai kom. Cucun khi tampi rian kha khi ṭuan a ṭuan dih. Vawlei i a ummi rian hi cu tling deuh in khin a ṭuan le din cucu a ṭuanmi chungah cun dinfelnak kha a kawl i dinfelnak kha a hmu lo. A donghnak ah dinfelnak te kha a va hmuh. Cu a hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun dinfelnak kha amah pum cungah a hmuh. Cucaah cun dinfelnak hi mi cungah kawl loin kanmah kan pumpak cung cio ah khan dinfelnak kha atu ka Baibal cacang relmi he Pathian ṭihzah bu tein khan kanmah pumpak cungah dinfelnak kha kawl u sih timi te kha tuzing ah sharing tuah ka vun duh. Bawipa nih a sunparnak ca ding ah hmang ko seh. Ka pa le kong a chim ti loin tuchun ah sharing kan tuah duhmi te hna kha inn ah a Baibal cacang te kha rak zoh cio law rak i tuah chin te u tiah khan ka chim ka bia ka donghter. Kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Atu kha pa nupi a neimi paohpaoh kha dir si lai. Nupi fa a nei lomi zong mu nupi a neimi kha dirnak nawl nan nei le nan nan umnak cio kha nan rak dir hna lai i cung i a ummi zong kha nan umnak hmun tein nan rak dir lai timi kha ka van in sawm hna i kha khan kha lio ah khan solo um lai cu kho in cun tu ka chim bantuk in khan mino pawl nih hlaremh an kan sak dih hnu ah khan ka dir ṭhan te lai. Nan rian ṭuan cio ding in Jesuh Khrih min kan sawm hna. Chun ah zong. ကြိုသိခြင်းတွေမပြုအားလေလိုအင်တွေကိုဖြည့်စွမ်းပေးကြရဲ့ကြုံလာမယ်လူလောကကြီးတဲ့လမ်းမမရဲ့အဖေဟာတေမပေးတယ် ချိုတာတဲ့စကားလုံးလေးတွေဒီကောကတခါတခါမှမပြောဖြစ်ခဲ့ပေမဲ့မြင်နေတဲ့မြင်ဝလေးတွေကစကားလုံးတွေဒီနေ့ခံစားချက်နာလေး ဖေဖေကျေးဇူးပဲအဖေပြောလိုက်ရုံနဲ့လုံလောက်မယ်မထင်ဘူးကွယ်အဖေကျေးဇူးကြောင့်သာယခုဘဝအရွယ်ထိရောက်ခဲ့ပြီလေ ခိုင်မာတဲ့တောင်တန်းရဲ့အထက်မှာပွင့်လန်းတဲ့ရောင်စုံဝေးစားပန်းလေးများလိုပဲခိုင်မာတဲ့အဖေရဲ့တွေ့ပွင့်မှုအောင်မှာရှင်သန်နေတိုင်းကြည်ပြင်းခဲ့ပြီ ရာသီတွေပြောင်းလဲသွားကအိုးမင်းလေးအချိန်ရှိတိုင်းဒီသားသမီးအတွက်ဆိုရင်အနန္တကချစ်ချင်းနဲ့အဖေရဲ့အေးဟာနောင်လာမယ်နှစ်ပေါင်းများအထီတိုင်း ဖေဖေကျေးဇူးပဲအဖေပြောလိုက်ရုံနဲ့လုံလောက်မယ်မတင်ဘူးလေအဖေကျေးဇူးကြောင့်သာယခုဘဝအရွယ်ထိရောက်ခဲ့ပြီလေ ဖေဖေကျေးဇူးပဲအဖေပြောလိုက်ရုံနဲ့လုံလောက်မယ်မတင်ဘူးလေအဖေကျေးဇူးကြောင့်သာယခုဘဝအရွယ်ထိရောက်ခဲ့ပြီလေ ဖေဖေတကယ်ကျေးဇူးတင်လို့မဆုံးဘူးလေဖေဖေတကယ်ကျေးဇူးတင်လို့မဆုံးဘူးလေ Pale simi vialte Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Bawipa nih chan sau na thluachuah in pe ko hna seh. Tucaan cu kanmah le caan si ko i pa le ni si i kan sia pa le kan sia nu hi a lau zong nan lau men lai. Kannih Korea cu nu le pa caan hman ning hi kan caan hi kan i thlen tawn hna i nihin pa le ni caan ah nu le ni kanmah nih kan van hman tikah kanmah caan si ko tikah khan kanmah duhning te kha kan hman hau ko. Voi dang i pali kan kan dihmi khan hin cu panga kan di lai ti kha keimah nih khan kan than hna nan tha chia hlah u. Zeicah ti si cu phungchimtu zong kha nihin ni caan ah mipi nih an uar takmi ani cu vawlei lei zong siseh thlarau lei zong ai siseh. caan nei lo i hi bantuk i caan a kan ten tikah khan nihin cu zanlei zong kha caan a nei theng lai lo. Nan duh le paruk, keimah nih cu panga ka ti i paruk zong kha ngah ko lai timi kha kan phungchimtu pa kan sayapa zong kha lungsau te kha rak kan timpiak ko timi kha nawl hmasa kan duh hna. Nihin pale ni ah tlawmpal te ke zong kha sharing tuah cu a si lai lo, sinate Bible cang te rel ka duh. Pale ni hi kan theih awk a simi kha Bible ca hi kan rel i a dang a tang te zong khi kan rel tawn lo i ka relmi kha ṭha te rak ka ngai piak ve u law timi te kha nihin aa pummi nan zate nawl hmasa kan duh hna. Efesa 6 chung khan nan theih lengmang mi si. Ngakchia hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si, a hmanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si, nan tuah awk a si ti si, tuah ding hrimhrim kha si. Nu, nu le hna nan pa le upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si, nawlbia hmasa bik a si ti si. Cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai, ram chungah saupi na nung lai tiah chapchi a si ti si. Saupi a nungmi hi nun kha sau hi kan duh dih, nan duh cio dih. Cun hi tiang hi kan rel tawn hna i pale nih pale ca rel kan ṭha te rak kan ngai piak ve u tiah ka duhmi cu. Pale hna, nan fale khe an thin hunter hun hna an thin hunter hun seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa nunzia tu he khan cawnpiak u ti si. Khrihfa nunzia i a kan cawnpiaktu le a kan hruaitu le kan pale nihin i caan ah a thar i Happy Father Day ti kha vun chim ta ka duh. Kan zate thla kan cam lai i zapi thlacam zong kha ka vun kem pah lai i pale caah kha cun ka vun cam ti ah kha cun nanmah le ṭhunak te kha nan rak ṭhu kho timi te kha vun chim ka duh. Kan zate thla cam hna usih. Aw, van le vawlei zeizong vialte cungin nawl a ngeitu kan biakmi kan Pathian Bawipa, a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Hi bantuk i caan sunglawi pa le upat ni caan zong Bawipa nangmah nih na kan serpiak caah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Hi ka i ka hmaika a dirmi kan pa le vialte hna hi ka pa ka Pathian kei na salnu cu mi tlamtling lo ka si. Sihmanhsehlaw nangmah hmaika ahcun ka pa ka Pathian a tlamtlingmi si hna seh, tlamtling lomi si hna seh, Bawipa aa khat tein Bawipa aw a kan ngaihpiaktu Pathian nangmah na si caah Bawipa tuzing caan zong ah hin kan pale caah thlacam ka duh. Maw kan Pathian, hi ni caan ah cun pale nih phan caan ah hin ka pa ka Pathian mi tampi cu nunnak nih a phan ti lomi kan pale zong tampi an um tikah ngaihchia lileng in Bawipa hi ni caan hi a aw thu a dirmi zong kan tampi ko lai. Cu hna ca zong ka pa ka Pathian nangmah hi kan pa bik kan kan ṭhawnnak kan Pathian na sinak zia kha tu caan theng ah hin Bawipa nangmah na Thiang Thlarau in Bawipa pakhat cio rak kan umpi law ka pa ka Pathian hmailei caan zong ka pa ka Pathian minung cu Bawipa nangmah biakam ding in Bawipa kal ding kan si caah tiin Bawipa tuarzia a thiam khomi kan si cio kho nakhnga caah Bawipa nihin ni caan ah Bawipa ngaihchia lungkuaimi vialte hna hika in Bawipa ka nau le ka fale hna an hmai ah hi Bawipa nangmah Thiang Thlarau ṭhawnnak rak i phuang ko sawh ti zong kan nawl fawn. Maw ka Pathian, cu lawng hmanh si lo tu zing caan ah hin Bawipa tu chun caan zong ah hin ka pa ka Pathian hika ka hmaika a dirmi vialte hi Bawipa nangmah nih na hmuh dih hna. An sining vialte nangmah na theih dih Bawipa, tlamtlingmi pakhat hmanh zong an um lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih tlamtlinter khotu Pathian na si caah ka pa ka Pathian innchungkhar le fale le an kan zohkhenhnak Bawipa nangmah nih an fimnak an thiamnak a phan lomi vialte zong ṭhawnnak rak kan pe piak law Bawipa Khrihfabu hruainak lei zong in Bawipa an chambaunak tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw thlarau lei thazaang a dermi an um ahcun thazaang ṭhawnnak rak kan pe piak law Bawipa zeitluk in na nupi le fale caah Bawipa kan pale hi Bawipa zeitluk in dah Bawipa an sunlawi i Bawipa aw zeitluk in dah Bawipa thazaang ṭhawn an herh zia kha Bawipa nangmah nih na kan theihpiak dihmi si ko. Cucaah ka pa ka Pathian hi kan pale hna hi an zapi te Bawipa ka Pathian kei nih zeihmanh tuah khomi ka nei lo ee. Bawipa nang zeizong vialte tuah khotu Pathian na si caah Bawipa anmah le an chambaunak ah Bawipa taksa damlonak an neih si cun taksa damnak rak ka pe piak hna lo. Thlarau lei thazaang dermi an um ahcun thazaang ṭhawnnak rak ka pe piak hna lo. Bawipa fimnak lei Bawipa fimnak chambaumi an um ahcun Bawipa nangmah fimnak kha rak hrawm piak ko hna ti zong hi kan nawl fawn. Maw ka Pathian, mi lungduhnak a tlinter khotu Bawipa nangmah na si caah hika i ka hmaika dirmi kan pale vialte hi Bawipa nangmah duh bang si ko hna sehlaw nangmah nih thluachuahnak rak ka pek piak ko hna ti hi Bawipa zangfah kan nawl ko. Maw kan Pathian, cu lawng hmanh si lo tu zing caan zong ah hin ka pa ka Pathian kan Khrihfabu ca zong ah thlacam ka duh ko. Bawipa kan Khrihfabu cu nangmah nih na kan dawt in hin caan tiang hi Bawipa ka Pathian hika hin Bawipa na kan pummi ka pa nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pekmi hi Bawipa kan i lawm tuk e. Bawipa cu lawng hmanh si lo ka pa ka Pathian vawlei lei kan zoh a si ahcun inn le lo le hmun le hma zong kan nei lo. Ni ni caan ah dawtu na kan thlah piakmi Khuangcin Khrihfabu ca zong a thlah cam ka duh ka pa ka Pathian annih zong nangmah nin tlaichan ruangah kanmah cungah zawnruahnak thinlung ah kan neimi hi Bawipa let in Bawipa nangmah nih thluachuah na rak ka pek piak ko hna ti zong hi kan nawl fawn. Hi kai kan nih a chung i ummi vialte hna zong hi kan i ṭhithruainak ah Bawipa hruaitu dihlak siseh kan pastor dihlak siseh nangmah duh ning in Bawipa ka Pathian ka tlun len kho lo caan zongah Bawipa nangmah thiang thlarau ṭhawnnak lam kan hruai zungzal kan dirpi hram ko law Bawipa nangmah sunpar lianngan a langter khotu fanu fapa ṭha kan si khawhnak tiang zong i thluachuahnak rak kan pe ṭhan ko. Maw kan Pathian cu lawng hmanh si lo kanmah chatnong nih kan tuah khawhmi te mission kan thlahmi hna zong ka pa ka Pathian nangmah nih thlua na kan chuahpiak lo si ahcun Bawipa kan nih kan thazang a tlawm. Bawipa thazang ṭhawnnak rak kan pe law a chimtu le a ngaitu vialte Bawipa nangmah nih kan hmang lo. Na thlarau tlaumi vialte zong a tlaih khotu an si khawh nakhnga caah Bawipa mission rianṭuantu hna zong Bawipa nangmah nih thluachuahnak rak kan pe piak ko. Hi ka le Bawipa vawlei cung chaw le va in Bawipa ka Pathian aw a pe chantu dihlak zong an kawl holnak Bawipa nangmah nih thluachuahnak rak ka pe piak ṭhan ko hna ti zong hin kan nawl fawn. Maw ka Pathian cu lawng hmanh si lo hi ni caan zongah aw kan khua le kan ram le kan miphun ca zong a thla kan cam ṭhan Bawipa kan Pathian kan khua le kan ram zong hi kan zoh tikah Bawipa caan saupi ah Bawipa na sin a thla kan cam Bawipa minung kan si caah kan lung a dong Bawipa na sin zong ah hin Bawi Bawipa thla kan cam kho lonak caan tampi um ko lai sihmanhsehlaw Bawipa kan Pathian kan lung a dongnak pin le Bawipa nangmah cu na phuang tawn cucaah ka pa ka Pathian nangmah nih cun Bawipa lungdong loin na sin ah panmi kha nangmah nih cun a kan hngahmi si ko cucaah lungdong lo tein Bawipa kan in hal ko lai Bawipa kan ram zong hin daihnak rak kan pe hram ko law ka pa ka Pathian uktu ṭha hruaitu ṭha Bawipa nangmah nih rak kan pe ko sawh ti zong hin kan nawl fawn maw ka Pathian cu lawng hmanh si lo hika hin Bawipa Korea ram chung kan umnak zongah Korea ram chungah ka pa ka Pathian tlaihkhihnak chungin Bawipa nangmah nih na kan luatter i ka pa ka Pathian na fale vialte kan rianṭuannak zongah ka pa ka Pathian ni nih cun a phung ning lo i Bawipa visa nei lo zongah ummi tampi kan um ko sihmanhsehlaw ka pa ka Pathian nangmah nih na kan thei te na kan hmu di hika chung kan rianṭuannak zongah Bawipa nangmah a khotu le nangmah an pan khotu kan si ko nakhnga ca fanu fapa ṭha Bawipa anmah le rianṭuannak le an umnak cio zongah Bawipa nangmah nih rak kilveng piak hna law Bawipa hi kai fimthiamnak cawng i siang a kaimi si hna ka pa ka Pathian hi ni caan ah khua sau i Bawipa innchungkhar i family a zohkhenmi hna vialte kan ca zong ka pa ka Pathian kan ṭhu kan dirnak ah Bawipa kan Pathian nangmah nih Bawipa kan zohkhenh law Bawipa kan Pathian kan ngaihchiat caan zong kan i lawm caan zong ah nangmah na khotu kan si khawh nakhnga caah Bawipa kanmah le umnak cio ah Bawipa nangmah lamhruainak kan herh ko saw ka Pathian cu lawng hmanh si lo tu caan zong ah ka pa ka Pathian kan fale kan nau le thong chung ummi hna ca zong a thlak cang ka pa caan saupi na sinah kan in hal ko ka pa ka Pathian Bawipa vawlei nih cun Bawipa sual man cu in phung si Bawipa thongtlak phun si sihmanhsehlaw Bawipa nangmah sinah a fumi hna cu Bawipa nangmah nih na hlawm tawn hna cucaah ka pa ka Pathian pa siseh koi ceu siseh Bawipa anmah le an umnak ah Bawipa thonginn chungah nangmah an hmu khotu le nihin in ah nangmah thaw ṭhan zing hrimhrim ah hin Bawipa nangmah nau khotu le nangmah an thangṭhat khotu an si khawh nakhnga caah thong chungin Bawipa ka Pathian nangmah sunpar lianngan ah hmu khotu an si khawh nakhnga ca zongah Bawipa thla ka cam ko. Bawipa nihin ni caan zongah Korea ram chung kan tlon lennak ah Bawipa nihin ni caan ah Korea ram ca zong kanmah nih tuah khawhmi zeihmanh kan nei lo. Bawipa nangmah nih Korea ram cu thluachuahnak na pekmi ram a si bantuk i hmailei caan zong ah Bawipa ram hruaitu zong Bawipa dinfelnak te le Bawipa nangmah ṭihzah bu te an ram hi Bawipa an hruai khawh nakhnga ca Bawipa nangmah nih lam hruai law thluachuahnak rak ka pe piak hram ko sawh. Kannih cu hika hmun ah Bawipa hika i an kan dawtnak hi Bawipa kannih nih zeihmanh kan tuah khawhmi zeihmanh um lo. Bawipa nangmah nih na theih na hngalh dih hna. Cucaah hika kan umnak Korea ram zong hi Bawipa hawi le kawm si hna seh, Bawipa cunglei rianṭuantu dihlak vialte zong hi Bawipa anmah le an herh ning cio Bawipa nangmah nih thluachuahnak rak ka pe piak ko hna ti zong hi kan nawl fawn. Bawipa minung ka si tikah tuzing caan zong hi Bawipa kan fale kan nau le hika hmun zong i biakinn pan a duh i a pan kho lomi Bawipa a tampi an um ko lai. Anmah le umnak cio tu Bawipa nangmah nih rak ka zohkhenh piak ko hna law hmailei caan ah Bawipa nangmah sinah a pan khomi an si khawh nakhnga ca zongah lam rak hruai piak ko hna. Bawipa no a nei lai dingmi vialte kan nau le te hna zong Bawipa taksa damnak thlarau damnak rak ka pe piak hna law ani le caan ah Bawipa dam le lawm te mi hmai ṭha te aa hmu aa tong kho ciomi kan si khawh nakhnga caah Bawipa nangmah nih caan ṭha caan rem rak kan ser piak ko. Bawipa kan i lawm tuk hringhran tuchun caan caan ṭha na kan pek tikah ka Pa ka Pathian lamhla in Bawipa hika hmun ah Bawipa kan siapa zong nangmah thawngṭha phuan ding i Bawipa na kan thlahpiak caah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan theih lai dingmi vialte zong hin Bawipa Thlarau Thianghlim nangmah nih vun thuam ṭhan law a ngaitu thinlung karlak zong Bawipa Pathian nangmah ra i phuang ṭhan law Bawipa kan nunnak kan sersiamtu na thawngṭha si khawhnak tiang zong Thiang Thlarau ṭhawnnak lam kan hruai rih ko sawh. Bawipa kan caan a tang rihmi kan sining kan zeizong vialte Bawipa nangmah kut chung chan i a kan khamtu kan Bawipa Jesuh nih min pakhat lang bochan zaangfah le thla kan cam kan biak kan Pathian Bawipa. Amen. Kan i lawm tuk hringhran thiam tuk. Tuni nubu i camhmang si tikah khan a van sau deuh zong sale van kan ngaihthiam law nubu camhmang a si timi zong kha khualliam kan neimi hna nih van kan theih piak u law timi kha van chim ka duh. I takha ka ka palh lengmang nak kha Lily nu nih khan zan zan ah khan caan sau sual lai ti a ka ti lengmang le a tawi khawh chung ka ti nak khan kai palh dih le nain amah kha ua khat ka pek. Cun Van Tin Lian nu zong kha van zoh hmanh u law an ka zen tuk chim kho lai lo tiah ka eh sa kho bak lo ti le a zen cem min a sau cem sa lai zen hlah seh law vai nazi pa za dek chim te hnga. An pahnih in nubu nih a ua kat kan pek hna. Atu cu kan chap pastor a biatawi chimnak kan sawm. Nihin bantuk caan sunglawi damnak a kan pe a kan hlantu kan biak kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nihin cu hringtu pale ni tiah Khrihfabu nih caan kan hman ni a si. Kan nu le nih anmah tein caan an i thiah i caan an kan hmanpiakmi a si. A hlei khun in nihin kan i sunglawi ah thawngṭha a kan chimtu ding kan siapa cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hmasabik ah hun chim kan duhmi a si. Kan zapi nih Sia Ṭhi cu kan theihmi a si. Kan mitfang bantukin kan i zohthlami Pathian rian ah kan ṭuan hawi. Kumkhua lei in ngakchia sihmanhsehlaw pa bantukin kan pu kan pa bantukin zumhnak lei ah a kan hruaitu an si i nihin ah hi bantukin a rian caan tampi lakah manh lo lakah kan sin te ah caan a kan hmanpi khawh caah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha lunglawmhnak hun chim kan duhmi a si. An nupa tein caan an kan hmanpiak lai. Caan rau loin siamah nu zong nih hlathiang a kan sakpiak lai i nan cungah kan i lawm tuk ti kha hun chim kan duhmi a si. Pathian nih Chin miphun chungin a kan zaangfahmi kan thluachuahnak nganpi an si. An chungkhar in a pa in siseh atu tiang an rianṭuan hawi vialte kan zoh tikah hin kan lung a hmui tuk hringhran ko. Pulpit cungin Pathian hmai ah mah le mah porhlawtnak hun chim kha Pathian caah a rem lai lo caah lunglawmhnak tu khi hun chim kan duhmi a si. Hi vialte Pathian nih a kan sersiamnak Lai miphun chungin Chin miphun chungin miphun hmai a hngaltertu Pathian rianṭuantu ṭha Pathian nih a kan pek tikah kannih zong a miphun hawi nih kan i lawm ti hi aho paoh nih kan chim dingmi khi a si. Kan thinlung tein kan i lawm taktak. Zeicahtiah kan umṭhutnak cu i dang hmanh sehlaw kan ṭuanmi kan ṭuanpiakmi Pathian cu pakhat a si caah amah rian fialmi tangte ah rian kan ṭuan kan cawl kan caang i Pathian nih a hleikhun in zumlotu hna kan Kawlram mi sinseh vawlei cungpi dihlak sinah thawngṭha a chimmi a hmanmi a si. I zapi nih kan hmuhmi kha thil tampi a um. Khatlei ahcun kan Chin miphun chungin celebrity pakhat bantuk zong khin kan hmuhmi khi a si. Natein kei nih kha kan lei kha a min bunh ka siang lo. Zeicahtiah Pathian rianṭuantu sinak te khi kaa uang tukmi a si i zeidang lei a thiammi a hngalhmi a kan hruainak tampi ko lai nain kha bantukin Pathian rian a kan ṭuanpiakmi le zumtlak tein a kan hruainak cungah hin cuti cu hun char le cungsang ah hun hlorh kha lunglawmhnak Pathian sin i kan hmuhmi a si, hun chim kha ka duhmi a si. Zeidang lei in tampi rian a kemhmi a um, um ko. Sihmanhsehlaw ka thinlung tein ka umnak tein ka upat tukmi cu mission rian tampi a ṭuanmi kha a si. Kan Kawlrampi ah zumlotu hna sinah he tiah zumlotu thawngṭha a chimmi missionary tampi a thlahmi kan pastor kan sia ṭha a si ti kha zapi nih kan theihmi a si. Kannih cu Hakha Tantlang Laitlang ah khin zeimaw zeimaw bu le zei ah khin kan i nuam khim. Mah lakah khin nih cu zumlotu sinah thawngṭha a chim i Pathian tukum chungah nikhat hnu nikhat a luhpitu a kan hruaitu kan upatmi kan hmaizahmi kan sia a si ti kha kan thinlung tein kan upat pengmi a si i amah he hmuhtonnak kan ngeih lo ruangah a sin ah lunglawmhnak chim caan kan ngeih lo khi a si. Tuchun caan zongah hi bantukin lunglawmh chimnak caan Khrihfabu nih kan ngeih tikah hin a cungah kan i lawm, a chungkhar cungah kan i lawm. Bawipa tu nih in hmang chin hna sehlaw kan miphun caah, kan ram caah hmai a kan hngaltertu Bawipa nih chansaunak, nunsaunak, ngandamnak in pe ko hna seh ti kha lunglawmhnak hun chim kan duhmi a si. Lunglawmhnak chim hi kan thiam lo na tein a kan dawtu kan miphun ah kan hmaizahmi hna sinah lunglawmhnak chim hi chim awk tampi kan ngei, nan ngei cio lai. Sihmanhsehlaw a caan chungah ummi kan si caah kan ruahpiak thiam u law an thinlung in Khrihfabu an i lawm ti te kha kan chingchiah piak u, kan ken piak u law nan caan manh lo lak te ah hika te ah kan miphun hawi te an sin te ah thla kan campiak hna lai, thazaang kan pek lai, an sinah caan kan hmang lai tiah caan nan kan pek khawhmi cungah kan i lawm tuk hringhran ko. CMC ah kan tuanbia pakhat a si. Pathian nih hmailei ah hi nakin nannih cu a lut a chuak kho a si. Pathian nih an zaangfah hna i miphun ah pa bantukin an sermi hna a si caah nan chuah nan luh fate hika te hin Khrihfabu an um, thazaang pek an hau, thlacam piak an hau timi te nan thinlung te zong in kan chiah piak hram law ti te kha zaangfah nawl kan duhmi a si. Atu cu amah nih serem tein thawngṭha a kan chimhnak caan si lai. Lunglawmhnak he pei beng in sawm hna usih. A hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Ka innchungnu siamte kha thawngṭha bia ka van kal ta phot lai i thawngṭha bia ka chim dih hnu tu ah khan hla na van kan sak piaknak lai ka van in nawl duh. Le nan sinah thawngṭha pakhat van chim ka duhmi cu kei hi caan zoh bu tein thawngṭha a chimtu ka si ruangah khan tunai i nubu chairman nih a van ka forhmi zong kha kai lak hrimhrim lai lo ti zong kha van in chimh hna kan duhmi hna si.